Jasemet met nelitum pini tongsekot pen pherangke amei kepha thepi abangke mo Ingti Sangho ta than-iklo lapen kecheng pen nelitum ke isi alam paklar dak lo, paklar abangke choche junje komatsi kachetong kachesong ma hala abang tini ta choklo, ma atumsi choche bang sirkep atum ma si kachesong ma hala abang tini ta choklo. Pangthek ta nangnelo. Nelitum kipu abangke choche junje ke bang sirkep le kachesong kali, lakh pho Karbi atumsi Karbi akhei si kangchir, Karbi akhei si aphrang kedam, Karbi akhei si mekri meklang avi aphi kipu nang pen longle phelang aphan kachesong karja. Lasi hala abangke klardak si kecheng ta rat pensi kecheng lapen kejut ta rat si cheng kejut damji. Pini angdeng angdeng keklem kedam kechun kechunche anta pini anta nelitum ke ning aronglo puta upelang lapen ning samlo puta upelang lapen choklo puta upelang lapen chokchelo puta upelang. Pi apot ma pulote rat pen chetong sar, charju sar nang kachingki aphan patem nang pusi ongdung Karbi Anglong arat atok ano havar ingkoi ra throk a-Karbi atum an abangke kachesik mek-et si kedo saisi lo. Rat amei pi komantulo kepedopo, komantulo kachingvaipo ke, komantulo rat kachitupo ke, komantu pen lo, komantulo karjappo ke pu halaso aphansi monit atum karju pri asonsi theklonglo. La arni pen la arni ke der chetlo kachingki kachethan abang tepte nang pusi pusi. Non abang ilitum sikiklo, rat amei pi kedo abangke labangke niphai thomkep la Arkoi achiklo si pedoponpo, labangke hadak choche junje kachesong adim along. Karbi atum choche junje kachesong adim alongsi Phelangpi, Pator arong, haladak nursery farm isi doji, haladak la choche junje kachesong adim alongsi, haladak si kachesong abang pedoponpo, haladak abangsi chokpo ma chokche. Pini kachingki kachethan kachingvai arnisi kapaphit. Pini notice kipi thektherik lapen elong longni ke nane fencing aphan tender call lo, nane eviction klemlo, te haladak non Volongkom Engti along eviction abang phase 1 lapen phase 2 doji pulo to choklo lata pudun athai avelo. Sitame nelitum ahin kipu abangke punoi punoi sorkar atum klemnoi klemklenoi lapu lapen Modi kevang punoi lapu lapen pen akang len dokoklo lapen ke nane kelele dokoklo pusi lahai pirthe do-an alam abangke rat do-an angbong pen kachingki kachethan kapatebang donangpo. Chesongsi ne chesongsi rapet nang, chesong-i pu ne chesong rapet nang. Party song dhorom avelo, Karbi atum si kesunglo, Karbi atum arpu deng nangpo, Karbi si chini nangpo, kecheng pen alam thia tenglo. Lasi amutpi alam abangke niphai thomkep Arkoi arni abangke Karbi Anglong atok ano kedo Karbi atum ta la arnisi vet arni abangke pini pen pachini-iklo, arnisi arni abangke rat chethude ta nelitum ketherak re. Nelitum det aphan le karjap kali, Karbi apharman si karjap. Rat chetupik. Karbi atum kachingrum kachingri angthek atheklong, Karbi si aman thepo. Kar halaso arni chingrumredet, chethudedet, Karbi atum si aman avepo, Karbi atum si therak nangpo. Lasi nelitum puthai lasi Karbi pu atum an ke, neli Congress a-Karbi noi, BJP a-Karbi noi, APHLC Karbi noi, ASDC Karbi noi, pirthe party atum do-an atum tame Karbi atum pu atum saise ke lake anuttin along arpu det lasi party song dhorom abangke chipupepin lam cheprakpepin pu alam lasi kecheng pen thanbomlo. Lasi halaso arni abangke Karbi atum do-an atum abangke methang hithi kulat tame chingkirsi, methang sai do-an tame che-osi halaso ma arnisi ma arnisi det abangke Karbi arani halaso khei kemesen aphan isi lamrai kedengpon lapen kalang. Konane ke sorkar kachingki aphuthak abangke kachingki kachethanpon nangpo dolo, tame lapen anparta kenangsot nei abangke konane ke methang angbong ta kachepaking nei alam dopiklang. Lasi penang an alamrai ta dengpon nei, sorkar atum kachingki ning kangsam kangsamse hala abang chepaklang nei, lasi lahai kadokave do-an aphan abangsi niphai thomkep arni abangke atok ano Karbi atum do-an abangke pirthe jat asai le nonoi, son suri asai le nonoi, halaso arni ke edon pen che vang japi ta ning hanglo, edon pen inut si itum ke pulo tame, edon pen hem isi le choche junje along, adon adon arong arong pen kevang sonthot si halaso arni ta vanglo pulo tangte hala ke methong cholo Karbi arpu, osomar kebi kithi ha saruan ta jongsi Karbi arpu kachechini lapen Karbi kachepangthek pen jongsi cheto pen hala me-ong chotlamlo. Lapen adunthu abangke sorkar pen kachingki pini do eson son ichunlo. Sorkar pen kachingki kechunche ta dolo. Pini sorkar atum nangchingki nangchethan pen la klempo pu lamchak nangchipilo. Halaso lamchak aphan ke nelitum ta manpeng pilo. Halaso manpeng kipisi nelitum konane konane ke apor ta itum abang to. Keklem nangji ke apor nangji apot, menmen ke patong rairai, klem rairai ke un-e pu apotsi, halaso alanglitum aphan manpeng kipi pensi itum alanglitum alam ta kroilo. Lasi nelitum aphan kopima rat aphan halabangso lamchak, rat aphan kachechak, rat aphan kopima kachepek, halaso abang papleng lim nangji pu abang. Jongsi papleng limle pulo tangte, Karbi pulo tangte neli det itum ta chekhang un-e. Kedamtang kachesong ta ahok ko, bang sirkep atum si ahokpet ke kecheng nangchenglo mane. Sitame aphi ke Karbi thurbaklo, Karbi pulo neli det kali, chekhang un-e detlo, hadak Karbi Anglong atomon kosonsi kejap ma, halaso abang itum kadokave ta theklonglo. Lasi man chipilo nelitum. Lasi halaso man kipi ateng pen alanglitum ta lamchak kapaplengji aphan abangke alanglitum along ta mathapon papsikpo abangsi hala abangke nelitum ahin abang ta ning theponlo. Ba kali pulo tangte konane konane abangke rat atum ke aning kangsamse aning kipung saise lang. Pini jongsi sorkar atum jongsi pini jongsi klemkle pulo tangte rat atum abang halaso aning kipung aning kasiksak abang non ta ahem hongthule do pusitame anuttin aning chethap-e asai se lang. Lasi nelitum ke chesong ta nangji, ingsamjin pen nangji pu abangsi kaita bor-ibomlo. Pusi halaso atengsi sorkar atum tangte arti abang padopo, nelitum ta ap lapen halaso along kangsamjinji aphan abang nelitum ta konane konane ke suluk sodak tomon kejap nangne pusi kai pen chiningribomlo. Ingsamjin pen aron ateng pen kopima kachesong pon keklem kedam ponsi halaso abang ke council kachari atum ta matha pamirpo lapen papleng serakpo pu hala abangsi nelitum abang ning thelo. Nelitum ahin pen ta rat pen kachingki kachethan lapen hala kechunche kopi koson ma abang hala abang ke rat pen ke chingki chethan abang chingvai pon nangkokpo. Apotsi niphai thomkep Arkoi cheklo asor ni abang kadokave abang chetongpetpo abangsi labang ning theklo, lasi jasemet pen pini pherangke abang ke kepha lahelo. Jongsi chesong pon-i pen hala asor ni pensi itum abang kachesong pirthe keklem kedam alam halaso arni abangsi cheparai pon-ikpo. Lasi akesung don alam abang ke lalo cheroktok, akar birat don anuttin ta isi angtong isivet pen kengkam chejor apet pen pathang pon pore hala dak abangsi isi atovar kimi pen nangle hala.